liu chujik ba tabu pema benza ganden la pheba Zhe kanzang songwe jesu gilube genje nyenda jenshik hayu dang dashin soso pheptube nudu ngawa tabu doji chang shechawa chung kapshidu tabu doji chang kunsamsu shuwe kap maungbe sangye chamba gombe shingam hayu gandendo phep duzogi nangdo yang dunzen chaba genzen yu dunzen chaba genzen la toji sik chojon ti nga dang wangchu chuju den cheba kola songde naro nang dunzen chaba genzen gi tuga ne jawe se je zonga be chosu chone tuga tim denen je zonga be tuga ne wese chone dunzen chaba genzen gi tuga tim dunzen chaba genzen gi tuga ne wese chobare wese di je ro chi shuri wogi chojikla timbare Hobde kala dene shuri di wone loji shuni gi gyungo chazan yo barwa yongware. Gyungo di nane loji shuni gi tabu pema benzala. Chö di nyamlenda shilung nangware. Jena di tsarbadan gyungo yongzo je rombo che shuri wodo har timba re. Tabu pema benza nyamsha ne shingbe je la lamsan chö di leju sonde dang Tega nashi di choga dongdang di chujungi kang songpa nashi itodo kyo nangbare. Di nye bar itodo kyo go, maungpa na chö ngwane nyamlen chegen mangpo pento yungare. Pabongka rinpoche, doji shuden zegi chuju di nye kyonang la zi chegen yinda, shen la penpe chedo chö di beshi. Wo dendra jine kongi rangi shilop zo na dii kabgi lama tsen nyendra chuju shi inge pabongka dejen nyingbo la chuju zide nangbare.